Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Gratia Domini nostri Iesu Christi, et caritas Dei et communicatio Sancti Spiritus, secum omnibus vobis, et Spiritu tuo. Fratres, adjustamus peccata nostra, ut aptisimus ad sacra mysteria celebranda. Oltre Deo omnipotens, ad vitam aeternam. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra omnibus bone voluntatis laudamus te, benedicibus te, adoramus te, glorificamus te, gratias salvimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus ex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite, Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecatione nostra. Miseres ad externa Patris, miserere nobis, gloria tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Oremus, Deus aqua bona punta procedunt, tuvis largire supplicibus, ut cogitemus te insperante, quae recta sunt, et te gubernante eadem faciamus, per Dominum Iesum Christum,
ut qui vivis et regna in saecula saeculorum.